jotono hambai sini bwrui tei sikla tei sini chakra rok bo tongo chini logi o hingke ramsongkor bisini wngoi chwng kisisa sini jana sora kami chini dara doni ram ni je sak hamyang tongmani tabo IGM hospital o kalaijak hingke keswan subas rongjon hinui chwng kisa misa rang khanglaiui chini yongbrui thani o yafar kalangkha hingke abono chwng surinai bini sak dati no hamui thangton kaitor dati no hamari khlaiton abo jotoni hamari no khlaiton hinui chwng kisa misa khangfru bo chini borok rok kwbangma yak bara khai rinai rok no bongno belai kheno hambai jotoni kami kami kisa thanglai bo 10-5 taka ja mannai je mansak jora tei chini je lukurok chwngno chubaman bagui no tini yong ni nogo phaiui chwng yong ni yapari kwlang mankha aboni bagui belai kheno hambai mario jara kami ni borok rok bujiui mane kha nangui je chubalaimani obo haike boni chwng obo haike mangno chwng chubalaina nango je chini borok rok hamya jaya jorao chwng obo haike khoroksa tei khoroksa no chubalaina nango tamoni bagui himala chwng nainai mani chini tipra dophar rok jotoni sai gorib o tongo tei rang puisa rok belai no jwngjal o tongo aboni bagui chwng kisa misa obo haike phano rang kisa misa khanglaiui phano rang rok chubalaina nango obo haita hingkha ang tei koinai joto kha gwnang maya gwnang takhuk tei bukhuk chong tipra dophani joto lukurok norok jotono kisa chubajadi karon hingkha bini sak belai hamya khnamani bono baira rok bosai rok norok ni khwnao aboni bagui kisa norok chubakha hingkhai teibo chanai aboni bagui asuk kok sawui no ang jotono no hambai rwui.